Bu gördüğünüz bir dans değil. Ne kadar hızlı sallanıyorlarsa sudaki oksijen o kadar az demek. Yani gördüğünüz şey aslında bir imdat çağrısı. 30 gün önce elimde sadece 2 şey vardı. Bir şişe dere suyu ve bir kap çamur. Filtre almadım, bir torba kum bile almadım. Dereden sadece bir avuç dip aldım ve onu eve getirdim. Cevabını merak ettiğim tek soru vardı. Bir akvaryum kurmak için gerçekten ne kadar az şeye ihtiyacımız var? Eski akvaryumumu bir limon ve bulaşık süngeriyle ovdum. Tam çamuru içine katacakken kabın içinde bir hareket gördüm. Ben o kaba sadece toprak koyduğumu sanıyordum ama yanılmışım. İçeride çoktan birileri vardı. Kepçeyle çamuru aldım ve akvaryuma boşalttım. İki tane de taş koydum. Üstüne dereden getirdiğim suyu döktüm ve birkaç dal elodaya bıraktım. İlk günün sonunda elimde bir akvaryum yoktu. Elimde içinde ne olduğunu bilmediğim çamurlu bir su vardı. Ertesi sabah tortu dibe çökmüştü. Su artık süt gibiydi ve içeriği görebiliyordum. Ve tabanda bir oyuk vardı. Camın kenarından net bir şekilde görünüyor. O deliği ben açmadım. Sonra onları saydım. Camda, tabanda, bitkinin üzerinde, suyun ortasında. Onlarca vardı. Bunlara yan yüzen karides deniyor. Ama aslında onlar karides değiller. Sadece uzaktan akrabaları. Gammaruslar. Ve yüzme konusunda gerçekten çok kötüler. Onlara bir karides yemi attım. Çünkü sonuçta onlar da kabuklu. Yediler. Ama yemeğe ulaşmak bile onlar için bir mücadeleydi. Üçüncü gün toprağın içinden bir şey çıktı. Sonra bir tane daha. Sonra bir baktım onlarca. Başları toprağın altında, kuyrukları suyun içinde. Garip bir şekilde sallanıyorlardı. Bunlar Tubifex kurtları. Ve tabanın derinliklerinde camdan görebildiğim kadarıyla tüneller açmışlardı. Bu akvaryumda benim bilmediğim bir şehir kuruluyordu. Ve o gün kalite kontrol departmanımız devreye girdi. Chico geldi, çamurlu kabı kokladı, gerekli incelemeleri yaptı. Akvaryuma uzaktan bir göz attı ve onayını verip kendi işine döndü. Hatırlıyor musun? Videonun en başında gördüğün o dansı. İşte cevabı burada. Bu kurtlar başlarını toprağa sokup besleniyorlar. Kuyruklarını da oksijen almak için suya uzatıyorlar. Ve ne kadar hızlı sallanıyorlarsa suda oksijen o kadar az demek. Yani onlar sadece yaşamıyorlar. Bana suyun nefesini de ölçüyorlar. Sonraki günlerde işler hızlandı. Yapraklar kopup dibe düşmeye başladı. Nedenini hala bilmiyorum. Kurtçuklar artık tek tek değil, gruplar halinde dans ediyorlardı. Elodio'nun yaprak aralarına baktığımda da karınca yuvası gibiydi. Ve bir gün dipte boş bir kabuk buldum. Ya biri gömlek değiştirmişti ya da birini kaybetmiştik. Akvaryum doluyordu ve her dolan akvaryumun bir sorunu vardır. Bu akvaryumdaki sorunun adı fazlalık değildi, eksiklikti. Onlarca gammarus, yüzlerce kurtçuk, sürekli artan organik atık. Bu piramidin en tepesi boştu. Yani kimse kimseyi avlamıyordu. Bir sistem kendini durduracak bir şey olmadan büyüyorsa büyümüyordur, şişiyordur. 13. günde bir şeylerin eksildiğini fark ettim.
Kurtçuklar azalmıştı. Gammaruslar da azalmıştı. Sistem sessizce kendisini düzenlemeye mi başlamıştı yoksa çöküyor muydu? O gün bunun cevabını bilmiyordum. Cevabı 2 gün sonra hiç beklemediğim bir yerden geldi. Kuracağım büyük akvaryum için arkadaşımdan bir anubias almıştım. Bitkiyi aldım ama içeride davetsiz bir misafir vardı. Minik bir lepistes. Ben ona Anubis adını verdim. Onu kepçeyle aldım, suya alıştırıp bu çamur dünyasına bıraktım. Suya değdiği ilk saniyede Anubis'in yaptığı şey beni şaşırttı. Hiç düşünmeden Gammarusların üstüne atladı. Beceremedi ama niyeti çok açıktı. O gün ayrıca bitkilerden yukarı kabarcıkların yükseldiğini fark ettim. Yani bu kavanoz artık sadece tüketmiyordu, üretiyordu da. Ona diğer kavanozdan ostrakotlardan verdim. Ağzına aldı ve geri tükürdü. Suya bir çınar yaprağı ekledim. Ama ertesi gün bir şeyler ters gitti. Anubis'in yüzüşü garipti. Sırtı hafif kamburdu. Belki geldiği yerde hastalanmıştı. Bana iç parazit gibi geldi. Ona sarımsak suyuna batırılmış yumurta sarısı verdim ve izlemeye devam ettim. Piramidin tepesine oturması gereken avcı birazcık hastaydı. Ertesi gün yaprak suya doymuştu ve onu dibe ittim. Anubis'in durumu da daha iyi gibiydi ama emin değilim. O günlerde tek yaptığım şey beklemek ve gözlemlemekti. Anubis'le oyun oynamaya devam ettim ve bu kez karşılık verdi. Ona bir çubuk uzattığımda kovalamaya başladı. Bu arada bir şeyi açıkça söylemek istiyorum. Bu kanalda kanal üyeliği var. Ama üyelere özel gizli bir video ya da saklanmış bir bölüm yok. Ne çekiyorsam hepsi burada, herkese açık. Karşılığında yapabileceğim tek şey zaman zaman kamera arkasını paylaşmak. Yani hiçbir şey kaçırmıyorsun, merak etme. Sadece istersen elini omzuma koyabilirsin. Sonraki günlerde sayılar düşmeye devam etti. Gammaruslar sadece artık yaprak aralarında, birkaç tane kalmıştı. Tubifex'ler de köşelere çekilmişti. Anubis arka tarafta dinleniyor, ara sıra gezinip boş Gammarus kabuklarını dürtüyordu. Taşın üstünü yosun kapladı. Ve bir gün tabanda bir Gammarus'un toprağa kazdığını gördüm. Neden orayı kazıyordu? Hala bilmiyorum. Bazı soruların cevabı olmuyor. Sadece kaydoluyor. Gammarusların sayısını öğrenmek için bir karides yemi attım. Ama onlardan önce Anubis yeme daldı. Hey, o senin için değil. Ona diğer kavanozdan büyüklü küçüklü ostrakotlar taşıdım. Hiçbiriyle ilgilenmedi. Onlar da gidip taşın dibindeki tubifexlerle arkadaş oldular. Piramitte bir devir teslim oluyordu ve kimse kimseye haber vermiyordu.
23. günde hala dans edenlerin yanında yerde yatan Tubifex'ler gördüm. Ömürleri bittiğinde oldukları yere yığılıyorlar. Aynı gün bir yaprağın altında Anubis'i izlerken oldu. Toprağa doğru ani bir atak yaptı ve bir şeyi kaptı. O an anladım ki piramidin tepesi artık boş değildi. Sonraki günlerde kuyuyu kazan Gammarus'a yardım ettim. Çıktı ve bir yaprağın arasına saklandı. Ve Anubis'e başka bir fanustan yakaladığım sivrisinek kurtçuklarını verdim. Yani onlar büyüyüp sudan çıkıp beni ısırmadan önce bir tanesini gözünden kaçırdı. O da yaprağın üstüne düştü ama durmadan yaprağın üstündekileri yemeye devam etti. Bir sonrakini ise Anubis üpletti. Tortuyla kaplanmış yaprakları aldım. Sadece yeşil kısımları arka plana diktim. Böylece avlanmayı daha net görebilecektik. Bir de cüce Sagittara ekledim. Ve tabana baktım. 30 gün önce bir çamurdu. Şimdi yastık gibiydi. İçinden zaman zaman kabarcıklar yükselen bir doku. İşte gerçek yaşayan taban böyle oluyor. Bazen onları ağzına aldıktan sonra geri tükürüyor. Daha sonra tekrar alıyor ve spagetti gibi yutuyor. Çubuğu kovalamak artık günlük rutinimiz. 28. güne geldiğimizde su artık berraktı. Çınar yaprağı ve taşlar yosunla kaplanmıştı. Hatta tabanın bir kısmı bile. Ostrakotlar da yaşıyordu ama çoğalmıyorlardı. Elodea uzamaya devam ediyor. Birkaç Gammarus yosunların arasında geziniyor. "30 gün. Filtre yok, pompa yok. Su değişimi yok. Tabana kum bile koymadım. Sadece bir kap çamur, bir şişe dere suyu ve birkaç dal bitki. Geri kalan her şey kurtçuklar, Gammaruslar, ostrakotlar, tüneller. Hepsi zaten oradaydı. Ben bir denge kurmadım. Sadece yer açtım ve bekledim. Bu yüzden bir dahaki sefere bahçendeki bir su birikintisine ya da yol kenarındaki bir dereye baktığında orada hiçbir şey yok deme. Sadece henüz bakmamışsın. Bu deney başarılı gitti. Şimdi sırada başka deneyler var. Ama bu akvaryumdan öğrendiklerimi daha ileri taşıyacağım. Görmek istersen abone ol. Anubis'in hikayesi ve Chico'nun kontrolleri devam edecek.